Kini gede ke Jingiakop Khwai dohkha kaba an sapalong haka khandru turik banai me aru jang phriu te peit yo phi klet. Yawan chaga Jingiakop Khwai khabam an penya di ba du sotun bat iba es sotun kecika gede hamauren keneng pungjung iba lursai karsati kata halwang. Bat jingai subha hagade ke Jingiakop Khwai khabam kelongkum nehrum namta banukong unyo sanlak baar shilak balai shilak basau shilak basan shilak penriu ru lai jar penyu cipo jar bopra san hajar penai san hajar bat barshipo ru undang yo san hajar tangka ban nalor kite ki jingai subha ki bashakmat kandon ru consolation prize nadu banukong hadu ba arpho kinyo mar ar hajar tangka ui parlok rawan ban nakumta ka entry fees lani ka buy ticket ha kate ke Jingiakop Khwai khabam kan dei tang pras pa shiruyang wei khwai bat kapung gadon santali bat en pen khwai habro santali gipung bat kapor khwai kan sedang nadu khandai sitang men step hadu sawaje janmit bat lada don ki parlok ruan ki papen kenya kapor sedang khwai nagliang jong kinong penyai klarai be ba pin khwai klam price bat yaki price ru nilai ai Shaki Jakari Kun Suet de katan pihaban shai da lada pipen Kenya ka ukom Khwai lene ya ka por sedang Khwai ti yaki price baro yaki sabaro kale yo lum na ki parlok rawan le ai Shaki Jakari Kun Suet ti hak de si kandon ru kalakidro Beswa banganya isa kalakidro kandon kini ki kandon ansha Nshim jing theo ya baro ki jai dohkha en sha ban psa jing bam lupa kat bam padai por khwai nolor ki dohkha rim ta the dohkha khat ar kwintal ha ka pratrik nai basan agar aprio performance step pan endon ki nong diwi di knyang ha ka tu singi panam dai jing ti babne lar ban punai kini ki nomor ki badon ha ka ni ka notification la ni ka kod jing pan bana ban nakum ta ka lagi draw pade First prize kan dari Shipolang, second prize Lailak, third prize lani balai shilak, basau shilak, basan shilak tangka. Bat kapor kapa penilai kaya kani kalau kidro kan dia kapor lai buje janit, bat kador jong ka tiket. Nak kumta kani kalau kidro kan dia lai spa kawe bat san spa atau lagi tiket. Nak kumta ki parlok lani ki pait ba buje korsan kumta kati ka Jingiakop Khwai Lada pimsau tenan lani pimjui shimata ha Jingiakop Khwai ru la ban shimata ha kani kala gidro nam ta gi price ki ba byang bha du kata kata ki don santali gi price kumbang lada ban pen sngo ban nagam ta ki parlok rawan ki bawan ha ketiga si lapan byang lupa ya ki parking ki ba pi yang ya ki kali ke wan num sngo du jingkermen wan num so thai nama ka jaka yang ru kari ka ba byang ban le nam ta ketiga Jingiakop Khwai dohkha hakatei ka pungjong iba lursai karsati halwang maurung keneng kabala penyai di ba w sotun bat iba es sotun bat ka dor juga tiket nam ta kate ke Jingiakop Khwai kumangala depan pesong ka di tang praspa penyo sanlak bat kui pati pras kublai shibur